gave up, I believe I'm self-made, yeahโอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Identity V นะครับผมในพาร์ทที่2กันแล้วก็วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นว่าวิ่งหนีฆาตกรหรือว่าเป็นฆาตกรหรือว่ามาเล่นอะไรเนาะก็จะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้มันจบนะครับผมก็อาจจะไม่จบหรอกถ้าเกิดคลิปมันยาวเกินก็เดี๋ยวอาจจะต่อเป็นพาร์ทต่อไปเนาะแต่ก็จะพยายามเล่นให้มันไปได้ไกลๆนะครับผมสักคลิปนึงก็อาจจะไม่เกิน15นาทีถึง20นาทีประมาณนี้เนาะครับผมแต่ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราไปเข้าสู่โหมดเรื่องกันเลย Content of the diary from my first day of investigation left me restless all night. Those referred to as hunters and the strange events are far beyond reason. But the records do reveal a frightening truth. Perhaps I can only find out what they experienced by experiencing it for myself. Did you sleep well, miss? Breakfast is served. Feel free to enjoy some in the dining room. โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะทำการไปห้องพักแขกเพื่อไปรับประทานอาหารใช่ไหมไปยังห้องรับประทานอาหารน่าจะไปกินข้าวหรือเปล่าThe butler seems to know the preferences of each guest. I wonder which one was prepared for me. อ้าวมีแบบว่าให้เราเลือกที่นั่งด้วยดูซิว่ามีอะไรน่ากินบ้างเขาบอกว่าคนใช้จะรู้ว่าแขกแต่ละคนชอบทานอะไรแต่เรายังไม่รู้เลยว่าตัวละครเราชอบกินอะไรโอเคเอาตัวนี้แล้วกันครับเป็นคนไม่ค่อยเข้าสังคมครับผมขอนั่งตรงนี้แล้วกันโอ้โหใส่อย่างนี้มองเห็นแล้ววะเนี่ย Her face may be hidden away, but based on the skin of her neck, she's definitely still young. She has a tall and toned figure, so she's either of Eastern European descent or engages in outdoor activities all year round. ค่อยจิ้มไปทีละส่วน No expensive accessories, but the quality and tailoring of the clothes are superb. I can tell she's wealthy and isn't fond of extravagance. นางเอกนี่แบบว่าดูคนออกภายในแค่การเจอครั้งเดียวเลยเนาะ Good morning. You must be Mrs. Plinius. A reporter. Millie Plinius. Nice to meet you. สอบถามเบาะแสได้เหรอถามจุดประสงค์การมาก่อนมันจะไม่ May ตรง I ไป ask why you came here? There's a unique species of bees nearby. I'm here to study them. ให้เราตอบถามไปเลย Were you just at the greenhouse? Yes. The lord of this manor was growing some special plants, so I was conducting some initial observations. You study botany too? My husband was very skilled in that field, and I helped him with some of his research, so I've dabbled in it a little.
ถามเรื่องสามีก่อน You have my condolences. Risk is always present in life, just like it is in research. It is in the past. Are the special plants you mentioned earlier those ferns? Why are they growing here? It is quite unusual indeed. With the exception of a few plants like cornflowers, most ornamental plants prefer acidic soil. Those ferns are no exception. The lord of the manor prepared a type of artificial soil just to grow it. I've only ever seen that kind of soil owned by a family of aristocrats in the Mediterranean. มาอีกคนละ Good morning, Mr. Kreberg. Good morning. I can't tell if it's a lack of rest or something else, but Mr. Kreberg looks a little upset. มีมาอีกคนฮะ I presume you're the novelist the butler mentioned. จิ้มเลยฮะ Dressed in the latest design, with carefully groomed hair and accessories. Perfect for a rising star in the world of novelists. It seems Orpheus's work has brought him a considerable amount of income. There are wet spots on his cuffs that look like the work of dew. Where did he go so early in the day? โอเค I've read many books written by Orpheus, but I've never met you in the flesh. Good morning, Mrs. Plinius. I didn't expect to see you here. Good morning, Mr. Orpheus. Good morning. I'm Orpheus, a novelist. It's an honor. A reporter. Is Orpheus your real name? Forgive me, miss. Only my pseudonym can be used in public. It's part of my agreement with my publisher. That's all right. We're not here to socialize anyway. Mr. Butler, are there any plans for today? When will we get to meet the Lord? My lord invites all of you to Kreberg Racecourse at the west of the manor this afternoon. Kreberg Racecourse? I thought it was abandoned after that incident. It is as you say, the racecourse is not active. My lord merely asked that all of you go there this afternoon. Besides that, please keep the promise you made upon accepting the invitation. Do not wander around at night, and do not leave the main building before receiving a second invitation. The butler seems to know something. But relatively speaking, I'm more interested in what Mr. Orpheus mentioned. ถามมาเลย Mr. Orpheus, what does the thing you mentioned earlier refer to? Around 10 years ago, an Irish nobleman, Menace du Capet, acquired this man. His noble conduct was very popular. Middle-class families in the city hoped to marry off their daughters to him. Menace fell in love at first sight with a noblewoman from Austria. Mary grew depressed after the wedding. The depression was attributed to Mary's lack of suitable social networks. Menace high social
horse called Kreberg. Kreberg was the maiden name of the wife of the manor's previous owner. It seems like he really loved his wife. So why did Mary take her own life? There are many theories about that. Some say Mary had an affair with a jockey, and she was condemned for it. She couldn't take the pressure and took her own life. Of course, some say it was a murder disguised as a suicide. After all, there's always a price to pay for being unfaithful. Just like those insects, right, Mrs. Plinius? I didn't expect you to be so interested in etymology, Orpheus. However, insects are unlike humans. They do not betray easily because there is more than a single price to pay. Speaking of which, we have a Kreberg with us too. I'm sorry to say that I'm French. Forgive me, but I wish to rest a while longer. I'll see you in the afternoon. It's common knowledge that the Mary from Austria, whose head and her crown fell together, was from France. I'm going to continue my research in the greenhouse. I'll see you both in the afternoon. I plan to have another look at the collection in the living room. See you in the afternoon, Miss Reporter. ถือว่าเป็นการต้อนรับกันแบบว่าเจอหน้ากันครั้งแรกที่ดูอบอุ่น Seems หรือเปล่า to their relationships. I should get a better understanding of my playmates before the game begins. Start with the famous novelist. เอาแล้วเหมือนนางเอกจะต้องทำการเริ่มสืบทุกคนแล้วครับ Mr. Orpheus, you're interested in music too? It fascinates me, but unfortunately I'm not good at it. Do you play the piano, Miss Reporter? A little. Ah, then why don't you play me a song? I'll tell you about my new book in return. The White Stallion of Death? Huh? That story's been finalized. It's another story that I'm working on. A story that's even more fascinating. โอเคกำลังจะเข้าสู่เอพิโซดที่2แล้วนะสำหรับในพาร์ทที่2นี้นะครับผมเป็นของรางวัลเหรออย่าบอกนะว่ามันจบแค่นี้อันนี้คืออะไรนี่มันคนสวนของเรานี่นะมีการตกแต่งห้องนะครับผมโอเคเหมือนรู้สึกว่าหมดเนื้อเรื่องจะจบแล้วแค่นี้เหรอโอเคครับผมดูเหมือนว่าหมดเนื้อเรื่องจะจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็จะคงมีการอัปเดตในอนาคตข้างหน้าของเกมนะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอติดตามกันนะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องของเกม Identity เนาะก็เดี๋ยวจะต้องรอการอัปเดตในแพทถัดไปเนาะผมจะทำการปล่อยเนื้อเรื่องในเอพิโซดที่2มาเนาะก็คลิปนี้ก็จบเร็วกว่าที่คิดเยอะเนาะ
ก็ตอนแรกคิดว่าจะไปวิ่งหนีผีกันสักเกมหนึ่งเนาะเพื่อไม่ให้คลิปมันแบบว่าสั้นเกินแต่ว่าตอนนี้ก็15 นาทีก็กำลังเหมาะแล้วแหละก็อาจจะต้องจบคลิปก่อนนะเพราะว่าตอนเนี้ยทางบ้านผมก็อาจจะอัดคลิปไม่ค่อยได้แล้วเพราะเริ่มเสียงดังละเหมือนจะมีการก่อสร้างเกิดขึ้นนะถ้าเกิดเพื่อนๆได้ยินเสียงตอนผมกำลังอัดอยู่นะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ